Furan hotá rakó, 9 Októboror baade lóti ze ottisar ún Rohingyar uore soler, e ottisar inor maze hontabbere bad diye de asé de, hontabber maa boinaindor tháñi hon no alga de asé de. Gairot nuaiyé, maar muúntu zerfuare zulum goredde, beçar muúntu beçire zulum goredde, zamair muúntu bouwore zulum goredde, zerfuar muúntu maare zulum goredde. Ekzone no, duizone no, zak zak militari ókkole, nafak lunti ókkole, Mog ókkole zulum goredde, tottú gairot nuaiyé. E bandi loi zai muúntu, tor muúntu bandi loi zaiyóre, maiyafuain ókkolore zoñlot golai, maiyafuain ókkolore, hoicca hoicca maiyafuain ókkolore, abiyata abiyata maiyafuain ókkolore, kamarar bútore golai, maiyafua híba héntu esa bade, sokor faní adde, lobor fúça ókkol félai félai edde, tuáñra bekkúne dehódde no ne, handi handi neledde híba hénti, zoñlottú kamarar bútotti, to gairot nuaiyé, hare maf dil de asé de, hontabber maa boinaindore maf dil de asé de, hontabber maa boinaindor uto de, e naseka híne, zar wafadari tuáñra goror. E naseka híne at no lagai raiksil de. Hare uggwar baki rakkil de. Hon tabbe, iba añárar tabbe, ita añárar hóbor doiya. En hoiyóre hare maf diye de asé de. Tolla, zar tabbegiri goror, zar wafadari goror, e musolman somajor hélaf, nizor mumin báindor hélaf, hítiye tore maf no dibo, hítiye tore maf no de, héndilla maf diye de nai. Kalla bade hoó de, tor yó hono hotá no hoibo. Zindigi bór goijjé, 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 e aijja hailla foóru foijjonto tuáñra e tabbegiri sári no farodde. Guñça fara furai di félaiye. Abar militari gín aile, seaji, abbaji, baiya. Seaji hoi, abbaji hoiyóre, luji ming hoi, en hoiyóre, hítara fise fise durodde. Ó gulami, ó gulami dilola manúic. Ó gulami dilola manúic, gulami sári dógoi. Ze koume tuáñre zindigi bór zulum gorér, hé koume ekka gorí óre añci fuci matile motor tuñí guñça zindigi bóror kena iín forai félo de. Tuáñr kena añára zindigi bór no foraiyum. Ze tará añárar maa boinaindor izzotot hát diye, ze tará añárar mal nosto gorí félaiye, ze tará añárar somaj, gór, mosjid, modrasa, din, bekkín furai félaiye. Híte ekka gorí gom gorí matir de yíanor maze tuñí hítara forai félaiyo de. E Mog híine, e militari híine, e fulic híine, lunthing híine, ekka gorí abbar gom gorí añcce moto tui guñça duniyair kena ókkol forai félaiye, abbar tar capulusi goródde. Tolla yó maf nai, híte toré yó maf no goríbo, hailla binna, zendilla yá tuáñra hoddinor bútore deikkó. Yá arek munafek hodún neille. Militari ye, fulice nasekaye, maincór goru ókkol, maincór góror saman ókkol, hári hári, hári hári loi giyé goi. Híinore yá hossa gorí kino yá ar hodún munafek neille. Ze goru hín kiner, ze goru hín hár, goru hín loiyóre abbar bebsa gorer manúic ín bekkún háramot mubtola asé. Ze bái endottu goru nigiyé goi, ze bái endottu sol nigiyé goi, ze bái endottu góttu cúna sandi nigiyé goi, ze maa boinaindor hanottu, golattu tháñi kúai nigiyé goi, cúna sandi kúai nigiyé goi, hé maiya bái boinain hínor cúna sandi mal hín tuñí abar hossa hossa kinodde. En tháro niki? Hín loiyóre tuáñre Allah taalaye tor dibo, hén tháro niki? Hín loiyóre Allah taalaye tuáñre borkot dibo, hín maze khair asé, hén tháro niki? Hín háram bade ar kessú no. Nasekaye, fulice, militariye ze manúic unottu goru, sol, muc, cúna sandi, mal samana hári loiye, hín ze kiner, íte háram kiner de. Ze hár, ze hín loiyóre taallukat gorer, ze hín maze bar hasar bar gorer, ín bekkún háramot mubtola. Kuran hádisor maze e kafer hín loiyóre, ziíne tuñí musolman onnan razi nái, hítara loiyóre dustidari uddá no goittó hoiyé. Tók de tuáñra dustidari goríba, abbar tara dustidarir sára loi guñça musolman somajor uore adawoti goródde, ducmoni goródde. Yián uánottún aró hóraf. Aiyó, Kuranor maze ki hoiyé sai? Házar házar zagar maze hoiyé. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم. Sura Ale Imran. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Ó iman ainnó de manúic ókkol, ó iman ainnó de manúic ókkol, gaire musolman, ó musolman ókkol loiyóre tuáñra dustidari no goijjó. Ó iman ainnó de manúic ókkol, Yahud Nasara loiyóre tuáñra dustidari no goijjó. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. Ó iman ainnó de musolman ókkol, ín to aijjó Allah taalaye tuáñrare iman ainnó de hoiyóre ador gorí hoódde. Ó iman ainnó de musolman ókkol, yián tuáñr imanor hélaf. Yián tuáñr imanor hélaf. Ó iman ainná de musolman ókkol, añár ducmonor adde tuáñrar ducmonore tuáñra woli no banaiyó, dusto no banaiyó. Don't be loyal to them. Ítarar hañsé tuáñra wafadari no goijjó. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب. Ó manúic ókkol, ó manúic ókkol, ó iman ainná de manúic ókkol, tuáñra ó manúic loiyóre dustidari no goijjó, ze manúice tuáñrare loiyóre thatthai goré, tuáñrar din loiyóre mazaki goré. Gairot no óiyo, mosite mosite goli fura diyé de, mosite mosite goli nica háiye de, Kuran ókkol siñçi siñçi fari felaiyé de, Kuran ókkol fari felaiyé de, siri siri felaiyé de. Aijjó gairot no óiyo. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Endilla aró ayator maze hoódde, mumin ókkole kafer ókkolore woli no banon sa, dusto no banon sa. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. Ó iman ainná de manúic ókkol, لا تخونوا الله والرسول. Tuáñra Allah de Allar Rosulor héyanot no goijjó. Tuáñrar amanotor héyanot no goijjó. وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Tuáñra zin zano. E tabbe ine ekkán mosid, mosidore maf no de de, ekkán modorasare maf no de de, rari beçiyaindore maf no de, bura manúic maf no de, masum manúic maf no de. Ekkán mosidor maze ekkán siri dile lagai diye goi, ekkán mehrabor maze ekkán aiccó, bera bodoli dile yiáno lagai diye goi, ekkán uggwá maincór góror maze táibolla raitta duwa gúm zaibolla ekka goríyore ekkán fossati dile yiáno tuáñra lagai diye goi. Lagai dite, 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 ekkán zefor maze sim card óile yiánot dekén lagai diye goi. Ó munafek ókkol, tuáñra ki faiyo de? Tuáñrare ítara ki diye de? Ze gunar igun tuáñra musolmanottú luwai diyo, tabbegiri goríyore, tuáñrare hintu bák diye de, 5 tiañ diye de, 10 tiañ diye de, 5% diye de, sai. Seraf tuáñra lafot dur óiye de. Hono musolmanottú dóñk diyore tuáñra tiañ háiyo de héddur. Aibó tuáñrar hókum ki, ehón boyan goríyum. Han kúliyore fúno, tuáñrar ar háir nái. Yá bade, إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله, itarar jaza, zetará adde Allah, adde Allar Rosul loiyore muharaba gore, lorai gore, dahati gore. ويسعون في الأرض فسادا, yá bade duniyar maze fasad gore. ويسعون في الأرض فسادا, yá bade duniyar maze fasad gore, Allar zominor maze, أن يقتلوا, kotol goron, itarar kotol goron, أو يصلبوا, sule coron, أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف, át ekkán, théng ekkán, noile át théng haçi felon. Iín óilde tuáñrar saza, iín Kurane hoódde. Iín tuáñrar saza. أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Hon bodola gán diye de, seraf dui galac bátolla, gura musolman somajore 60 bosór, 70 bosór duk dodde. Seraf. Iín seraf añára hoidde no. Bormar military ókkol, bumu ókkol zetará eçé aiyér, añárar Arkanor zominor maze aiyér, tará udda hoódde, zedin eçé tuáñrar bútore jasus furai zaibói goi, hédin añárattu eçé hókumot gorá no foribó. Hoto military bumu ókkole, buji ókkole hoiyé. Tuáñra de añáráre tíaito no dor, ontú uite ai hor, e farar maze en hoiye, ontú uite ai hor, o farar maze en hoiye, ontú uite ai hor. Tará udda thong ai giyé goi. Tará udda en hoódde, tuáñrar bútore zodi tujju ókkol iín no tákito, e jasus ókkol iín no tákito, añárattu zaga iínor maze hókumot goríbolla udda ana hoitto. Hítarare tíaito no de mane giyé goi. Kuranor maze hoto ayat ókkolor maze e seraf hítaralloi dustitari no goríbar hotá hoódde. Dustitari goríbar hotá ero, yá dustitari yíanor sahara loiyóre gura musolman ókkolore gúm haram gorí diyo tuáñra. Zindigi haram gorí diyo. Sai noile hoó sai. Hon musolman nuare Moge ai zulum gorí faijje, tabberat sára. Hon mamala gánor maze tabberat nai, tuáñra hoó sai. Házar házar manúic ziyólar maze 10 bosór, 20 bosór, 30 bosór ziyól haçe de nai, zindigi ziyól foijje de nai, e tabbir lagai diyar zoriya. Woton sára foijje de nai. Beça beçi alga ói giyé de nái, fuzi alga ói giyé de nái, hoto manúic hondilla ói giyé goi, serof e tabbir zoriya, e tabbir córarotir zoriya. Zattú buzíbar cókti asé, zattú buzíbar akol asé, ekká gorí óre saiyó, Sura Ale Imranor 118 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم. Sura Maidar 51 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Sura Al-Mumtahinar 1 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. Sura Maidar 57 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب. Sura Ale Imranor 28 nombor ayat, لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Sura Nisar 144 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Sura Anfalor 27 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Sura Al-Burujor 10 nombor ayat, إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم. Ze manúic ókkole mumin loiyóre fitna goijjé, muminat ókkol loiyóre, mumin morotfuain maiyafuain loiyóre fitna goijjé, ítarar thikana jahannam. فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Yar bade Sura Al-Maidar 33 nombor ayat, إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف، إلى آخر الآية. Aró cót cót ayat asé. Serof iín or maze tarar loiyóre dustidari no goitté hoiyé de. Tuáñra ya hé dustidari sára loiyóre dustidari goródde gorór, gura musolman somajor gúm haram gorí diyó bazi ókkol.